bwskang phainai 12 tarikh o Astabol mano jotono himbai de. हर त्रिपुरी को पता है कि आने वाले 12 मार्च को अगरतला के अस्ताबल मैदान में तिप्रा मोथा द्वारा एक बेहद बड़ी जनसभा का आयोजन होने जा रहा है। इसी के चलते देखा गया कि 7 मार्च 2022 को करबुक सब डिवीजन के मालती हॉल में करबुक तिप्रा मोथा द्वारा एक महत्वपूर्ण बैठक आयोजित की गई। मौजूद थे करबुक सब डिवीजन के joint president Janmoni Tripura, joint president Amba उचॉय, साथ ही सेंट्रल और डिवीजन के कई अन्य YTF और TWF कार्यकर्ता। बैठक के आलोचना में हर कर्मी समर्थकों को अपने-अपने भोजन सहित पानी की व्यवस्था कर ले जाने को कहा गया, क्योंकि जनसभा में भोजन और पानी के लिए समय ना भी मिल सकता है। और कहा गया कि प्रत्येक ग्राम पंचायत से TWF और YTF की ओर से 150 से 200 समर्थकों की उपस्थिति होनी चाहिए, ताकि हम बुबागरा को अपने राज्य में इस उपस्थिति से सबसे ऊपर का दर्जा दिखा सके। Je target chwng thila ma khlainai, ebong chwngno je target rimani abo ma khlainai. Hwnkhe bishesh kore jokhon gari chwng kale phuru bwrwi rokno khula gari rok ta karidi, obo sajak. Mini truck ba jekunu nanai ble, aro bwrwi rok ta karidi, bwrwi rok bishesh kore bus o ma karnai ta. Hwnkhe chwla rok le kosto mosto khlai phano, hai phano thamano slogan diye bwrwi rok khe abo khe wngya. Joto sombhob bwrwi rok no khe gari o bus o khe ma khlainai abo hai. Tobe ang nije ang as a joint president hisabe ang nije kaisa bus booking khlai nokha. Abo ang nije nije kaisa 2500 bai booking khlai nokha. Abo ba biyang side bai thangnai, abo norok thik khlai di. Tobe joto sombhob hachal ta hoi ta abo korbok torbok bisingo na hoi party office bo tumri phainai. Onek jaga gari soklai hwnkhe ba borok choli hwnkhe ekta jaga jodi besi load hwnkhe aro no dui kari mai ta. Abo hai ang nije chwng kha ta, emne booking se khlai kha. Abo ani sinijak se je malik bo. Abono bini kok ang close haiya. Bwskango je aro meeting o je ang bwsai khaimani je kok rimani 27 tarik chwng salainai, chwng je target rimani chwng fill up khainai hwnmani abo chwng joto ma khlainai. Bo kok saino ani kok samorno parikha.